Ni'n ôl erbyn hyn gyda'r Gwartheg Holstein a mae Beca Reid Downs a Rhys Sorian Evans gyda fi o hyd ac Rhys, wyt ti'n gweithio ar fferm o Dro Fawr fyna yn Dinas Cross. Holsteins gyda chi ar y fferm fyna? Ie, rhan fwy o Holsteins, bron o fod fos. O fod 95% y fichus yn Holsteins yna, so dwi'n gweld nhw yn yngwsg, dwi'n teimlo fel ni. Wyt ti'n gartrefol iawn felly nawr yn gweld y dosbarth yma ac mae yna beder buwch arbennig o dda yma Rhys yn dod e? Odi, arbennig, mae 3-7-1-9 yn sefyll mas fan hyn. Mae power, good power dau. A hefyd chi'n gweld yn y gader fyna, good lled a good hyd. A mae good os wedyn nhw Cris lawr y ganol. Mae'n sefyll mas a good positioning o'r dethau. A odi, mae hwnnw'n sefyll mas fel un dda i fi. Buwch Castell Llyfryd Seimon yn ei harwen ni. Mae hon yn buwch dda yn dywi Beca. Odi, mae'n sefyll mas. Wel, i gweud y gwir, maen nhw gyd yn sefyll mas, really. Clas galed iawn i'r beirniad fan hyn heddi. Mae'r pedwar yn agos iawn. I ni'n gweld y cadeirau'n llawn llath ac y gweithiennau yna hefyd i ni wedi sôn am sy'n mor bwysig y gweithiennau yna sydd ar y gader ond hefyd o dan y bol y milk vein fel mae'n cael ei alw yn dyfe y weithiau yna sy'n cario'r gwad nôl ymlaen a ti eisiau hwnna'n amlwg iawn yn dwi ti Beca? Ie, wyt. Wel, sy'n mae'r fuwch yn cael ei classifio, mae'r cader yn mynd na 40% y pwyntiau, so mae'r cader yn bwysig iawn. Ac hefyd un peth sy'n cael ei grybwyll yn aml pan mae'n dod i gystadlu Gwartheg Godro yw'r asennau, y ribs yn dyfer a pwysig... Allwch chi sôn chydig bach am hynny, be maen nhw'n ei olygu wrth pwysigrwydd yr asennau ac i ni'n gweld yr asennau fan hyn nawr yn cael ei amlygu. Beth yw'r arwyddocad hynna te? Wel, chi moyn depth y body, chi moyn also spring of rib a good width of rib, o ran feed conversion a chi moyn, A ni'n gweld efo yna, ni, yn amlwg iawn yr asennau yna. A'r darna rhwng bob asgwrn hefyd, ti eisiau bod hwnna'n weddol llydan? Ie, dyna chi'n gweld bod yn sefyll mas fyd, chymod ddim gormod o condition. Mae'n ddau wel, oes gormod o condition ar fywch, neu ddim digon hefyd fyd. Mae cael y balas a job yn dwi mewn sioe fel un, Odi, mae'r gwaith sydd wedi mynd mewn i paratoi'r da yma yn, wel, allan ni ddim dychmygu e. Ydy. Mae'n anhygoel yn dwi. Na, cydbwysedd yw popeth yn dyfe pan mae'n dod i gynhyrchu stoc a i cael nhw'n barod ar gyfer sioe fel hynna. Mae wedi tynnu 3-7-2 i fewn, dwi'n meddwl i'r... Ie, Matt Jones gyda Wilter Legend Shakira. Odi, mae hwn yn heffa... Ie, fel sy'n nhw'n gweud, ffenomenal, really. O'n dywi de, mae'n ticor boxes i gyd. A'r cader na... A tychar gwythennau yna i gyd ar y gader. Odi, chi'n gallu gweld nhw'n trwy'r corff a mae Shane dda ar y got, mae'n sefyll yn browd a Wy'n ni'n gweld na be ges i ddysgu amser wy'n ni'n dysgu barnu stoc. Ni'n gweld y coesau ffrynt fyna amser maen nhw'n sefyll. Os wy'n gallu ffito mochi wedi wino trwy'r canol, wedi'n sefyll mas yn dda. Wedi'n sefyll yn reit. Sa'i di glywed ar blaen, felly ti'n eisiau bod nhw'n rhy agos, ti'n eisiau bod nhw'n rhy bell? Na, just yn sefyll yn reit. Ie. Ac ni'n gweld i'n cael ei thynnu nôl fewn i'r llinell fyna unwaith eto. Na, mae'n fywch dda Beca yn dwi a Richard Lucas yn beirniadu fan hyn. Mae locomotion yn bwysig iawn i'r fuwch odro. Mae rhaid iddi cerdded i fita, cerdded i'r parle, so mae hwnna'n agwedd bwysig iawn o'r fuwch hefyd. A mae'n cerdded yn dda iawn yma heddi. Na, mae'n fywch a hanner o'r y teg. A'r beirniad jyst yn camu o'i cwmpas nhw'n unwaith eto. Ac odi, dyma fydd y drefn 3-7-2 felly dwi'n meddwl wedi mynd â hi llongorchiadau mawr iawn i'r teulu Jones. Yn dod yn fuddigol, Wiltord Legend Shakira. Dwi'n meddwl fydd e'n newid rhagor yna fydd. Mae jyst i gofyn nhw gerdded unwaith eto, Rhys, ond dwi'n meddwl mai fel hyn fydd hi'n dyfe? Ie, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud y dwisiad cywir efo nhw, nes chi'n gweld mae 3-7-2 yn sefyll mas fel yr un gorau yn y dosbarth. Mae power da, mae'n sefyll yn dda, mae'n dal ei ben lan fyna nawr a fel y Beca'n gweud beth yw'r locomotion, mae'n cerdded yn dda, mae eisiau cadw lan gyda'r fiches yn enwedig... A hefyd, pwynt arall, mae width y rear attachment na gyda beth yw Wilter Legend Shakira. Mae mor waid yn y rear attachment. I ni'n gweld efo yna nawr, sonia bach fwy am hwnna, ti sef bod y lled yn y gader i mynd yr holl ffordd lan at y gwt, i fe? Ie, ti moyn lled, length, a depth wedyn yn dyfe.
Ie, wydd yn Dwi'n just yn gweld y ffordd mae'n cario un am fan'na, no, mae'n just yn cerdded mor bert. A femininity yn rhedeg drwy gydol y corff. Oes. Naw, cystadleuaeth dda iawn. Un fach arall i ddod i'r llinell. A wedyn dwi'n meddwl mai rhoed y garden goch yn ei lawe fydd y cam nesaf. Ti'n meddwl gyda ti fochyn trwy'r ddwy gos flan yma nawr? Gyda ti mochyn bach? Siwr o fod wedi ni. Ie. Ti'n meddwl na, mae'n... O ti wedi clywed ar blaen, Beca? Na, ddim wedi clywed hwnna. Wedi gwneud barni stoc am spel, ond wedi clywed hwnna blaen. Ni wedi dysgu rhywbeth heddi nawr. Nawr gore. Nawr te. A dyna ni, fel i ni wedi sôn wrth gwrs y bariau, y garden goch yn mynd i 3-7-2 dim. Shakira wedi dod i'r brig mewn dosbarth hynod o gryf arall. Gwych.